Sakuma. Hiinlased on indlastele valistunud. Teid palutakse kohe Nagasakisse minna, et uuriksite, milline on lääne relvastus ning kuidas sellele vastu hakata. Kas tõesti? Jah. No hakka siis peale, ma hakkan minema. Sadudage mu hobune! And that is where electriciteit maakt. Aga nüüd vaadake seda seadet siin. Nüüd kui te keerate seda siit niimoodi, keerake teie näiteks natukene kiiremalt. Näe, säde, lootus on igal pool täpselt samasugune. Kui see töötas selliisi seal Euroopas nii, siis see töötab ka meil siin nii. Me peame saatma oma inimesi läände. Me peame nägema seda, mis neil on. Me peame oma riiki uuendama. Kuid samas me peame jääma ka iseendaks. Ida eetika, lääne teadus. Vaid nii saame Jaapani iseseisvust säilitada. Aga Shoos on. Sa oled nii palju inimesi vihastanud oma läänelikkusega. Nad tahavad sind tappa ju. Kas sa ei karda oma elu pärast? Sul on õigus, et ma kardan. Aga ma kardan hoopis teiste asjade pärast. On tõsi, et mul on mu enda kodus kirjalt, et mind tapetakse. Ja iga kord, kui ma välja lähen, näen ma põlglik pilke. Aga ma ei ole nendele asjaoludele eriti tähelepanu pööranud. Kui ma käin väljas, kasutame oma kogusel lääne stiilis sadulat. Ja kuigi on lolle, kes mind selles kritiseerinud, on see seepärast, et need ei ole avameelsed. Just sel põhjusel kasutame oma sadulat. Kuigi on olnud palju neid, kes on mulle vastu seisnud ning kes on üritanud minu meelt muuta, eriti sõjanduses, olen vaid sihitult 30 aastat kaitsnud. Ja see ei ole nüüd üldse mitte täna. Kuna ma olen alati lootnud Jaapani tuleviku heaks töötada, ei kavatsema seda lootust praegu kaotada. Selle eesmärgi nimel olen ma 30 aastat töötanud ja 9 aastat olen ka pidanud tsensuuri all. Ma ei teeks midagi teisiti. Ja selle aja jooksul olen jäänud ka palju Shoguni ning keisri peale mõelda. Olen veendunud, et koos minuga sureb ka riik. Ma ei karda inimeste laikusi. Ja mõtted on alati rahus. Ja see oligi minu elu. Ma tegin kõike, mida suutsin, et oma kodumaad kaitsta, kuid seetõttu kaotasin oma elu. Kuigi, kui täpne olla, kaotasime oma elu tänu oma läänelikkusele, mis teistele ei meeldinud. Samas ma mõistan nende vaenu, kuna uskusin ise ka kunagi Konfutsiuse ideedesse. Kui sul on nuga, siis on see lõikamiseks. Kui sul on maja, siis on see elamiseks. Kui sul on riis, siis on see söömiseks. Isegi loodus on korrastatud. Lind lendab vabalt oksalt oksale. Kala ujub jõgedes. Metssiga käib ninamaas ringi. Kõikidel loomadel on oma koht looduses. Igaüks täidab oma rolli elu lõpuni. Ja seepärast küsis Konfutsius, miks ei peaks inimese kohta kehtima? Sealt ta järeldas, et talupoeg peab jääma talupojaks, sõdur sõduriks ning keiser keisriks. Ja nii nagu looduses, kus linnumunast koorub lind, kus kalad sigitavad vaid kalu, kus metssiga sünnitab metssea, peab ka talupoja poeg olema talupoeg, sõduripoeg sõdur ning keisripoeg keiser. Ja nii nagu looduses, kus on kõik rahulik, jõuab sellise eluviisiga ka inimkond rahuni. Kõik teavad täpselt, kus nende koht on. Kõik jääb nii, nagu see on juba sajandeid olnud. Konfutsiuse õpetus oli kõigile teada. Seda õpetati alati ning see tagas võrdlemisi hea stabiilsuse. Rahu on üks inimese suurimatest soovidest
ning kui vaadata, et tõepoolest, kui lind, kala ja metssiga elavad õnnelikult rahus, saavad nõnda elada ka talupoeg, sõdur ja keiser. Kuid mina nägin, kuidas see süsteem probleeme põhjustas. Kui kõik käib nii, nagu see alati on käinud, ei tule ühiskond eriti muutusi. Ning kui ühiskond ei muutu, jääb see teistest maha. See ongi, mis meiega juhtus. Uurides hollandlaste entsüklopeediaid ja õpikuid, sain aru, et nende teadmised maailmast olid paremad kui meie omad. Kui me tahtsime võimalikule rünnakule vastu pidada, pidime ise kiirelt arenema. Eurooplased ei elanud Konfutsiuse õpetuste järgi. Meie jaoks olid nad harimatud barbarid. Seega kõik, mida nad valmistasid, oli jälestusväärne. Kui Jaapani rahvas on mitu põlvkonda suutnud elada ilma elektrita, siis milleks meile seda veel vaja on? Miks peaksime valmistama relvi ja sadulaid nagu need inimesed, kes kummardavad kahtlast jumalat? Mina oskasin sellele küsimusele vastata. Oletame, et meil on 2 küla. Ühes elavad tsiviliseeritud inimesed, kes austavad oma esivanemaid ning elavad nii, nagu loodus neid juhatanud on. Nad söövad riisi ning elavad rahulikult. Teises külas elavad inimsööjatest barbarid. Kuid kuigi nad on inimsööjad, on neil peamine toiduallikas siiski nisu, sest ainult inimestest ära ei ela. Tsiviliseeritud inimesed vihkavad inimsööjad. Nad teavad, et inimeste söömine on halb ning seega nad vihkavad teise küla olemasolu. Ometigi on inimsööjate küla liiga tugev, et tsiviliseeritud küla sellest kindlasti õhu saaks. Seega talutakse inimsööjate olemasolu teises külas, kuid kõik, mis on seotud inimsööjatega, keelatakse ära, sest nende olemasolu pigem vaikitakse. Kuid ühel hetkel tuleb pikk põud ning kogu riisisaak kuivab ära. Tsiviliseeritud küla võib nälja kätte jääda. Üks võimalus oleks vahetada riisi kasvatamine nisu vastu, sest nisu talub paremini kuiva. Kuid nisu on inimsööjate põhitoit. Miks peaks küla kasvatama seda, mida inimsööjad oma külas kasvatavad? Mina aga küsin, kas nisu on siis see, mis inimsööjad inimsööjateks teeb? Kas tsiviliseeritud küla elanikud hakkavad siis kohe nisu pärast inimesi sööma? Kas ei saa olla tsiviliseeritud ning samal ajal nisu süüa? Mis vahet seal on, kus nisu kasvatamine on tulnud, kui see neid aitab? Seega arvan, et teistelt rahvastelt asjade ülevõtmine ei ole piisav, et oma kombeid muuta. See arutlus viis mind arusaamani, et ka meie saame läänest palju võtta, kuid samas jääda jaapanlasteks. Meie kultuur ja kombed aitasid vältida seesmisi rahutusi. Lääne teadus ning tehnoloogia aitaks kaitsta välisrünnakute vastu. Seega arvangi ja minu idee, ida eetika, lääne teadus, on õige samm Jaapanile ning ma olen õnnelik, et tänapäeva Jaapan on sellelt õppust võtnud.